Si talagalang di pahu doh dungdang soaloon. Adong mana jolo sada halak tukang bagas. Namogoag pambagbag pati rumah. Pangarahot pati sopo. Pancukit pati jukia. Pangarahot pati ugas. Ia goag ni anggina. Ima dungdang soaloon. Matanari sosuharon. Gak panggabai-gabian do na duai tumubuhon anak dohot boho. Pohapadian na sumurung do pambawa padi rumah. Paulion bagas dohot sopo, rodi hapadian na asing. Danga dong na tulading jamaon na. Molo paulion bagas na umuli manang isi ni luat nai, ikon iba na maala panihalak ala ni malona. Jadi, pauli bagas ma sahari anggina, ima dungdang soaloon hanaima padena. Tungipol do matani ganup na morida bagasi, naing di ibana nian au na tagbahetsa ala ni denggan na. Bogdidai si talagalang di paho, kidok mahata na tuang manai songonom. Tagbarita maho aliamang padena sumurung, ia bagas na taing anion, dang denggan di baikko. Otpe aliamang pauli majolo diau sada bagas apa dan nauli. Atik sadi hari ho pangal minapuna sa hosai di ho. Naing doa dong tadi konon mu diau sada bagas nauli. Umbegei pambagbag pade rumah. Mohobas maibana tuharangan pauli hau. Tunggade sude di hutai. Pau hau ni bagas si paulion nasidei. Dipuka mamajama hawi. Jadi ala soada diang niasida tuhil ribas tohot baliong di ijam maula-ula ni angginai. Tungson di pauli nasida bagasi di saloton na nani jam nai tutogu ni unggal potongan na dikanta lagay. Pai mapaulakon tu na punasai. Dang adong pola sadia leleng nari dong diingani nasida bagasi. Mate ma pambawa pade rumah. Sosanga di paulak na di jam nai manang di pabotohan tu anak na si talagalang asa di paulak nian. Dung sabulan leleng na naong tu tano pababag pade rumah. Magusari ma tungdang soaloon di bagasan digina songonon. Uli donian bagas na huinganion. Alai molo huida bagas na tinadikon ida hahang. Ika naso bagas be bagasi daun. Dia na maakal ulaning bahinoko asa diau bagas nai tinarohana. Nungi boglingot marohana di ula-ula na nijam ni hahana na hinan dang mulak do petu ibana. Ala ni idobok masih talagalang didok ma. Nunga leleng amang tong diingani hamu bagason bea do ubain lau so di paulako na ni ijam ni amam na hinan. Alai didok si talagalang ma. Dang adong huboto aliamang manang na adong ula-ula ni ijam sianamu. Aidang dipabuai tuhangi. Dungi didok dungdang swalo mamang arusi. Adong do tolu ula-ula di jam hamu. Dia jam hamu matuhil ribas tohot baliong. Ipe buat matuson asalawa mule. Tungi di halojan si talagalang mamang alului. Hape dang dapat sa. Ala ni ninna matudung dang soaloon. Behamai aliamang nung alojau mangalului dang dapat tau. Rupa naung mago do idibain. Dang tagbain magui ikon lului do. Dan nasi dundang soaloon. Dungi dirok si talagalang mamang alusi. Molo so tagbain mago dia magainon. Matua sikat manang tubus do alini naso disi. Ipe dok masam na manang sadia gagagoku ia sikat to di roham asa binoto patopahon sa. Jadi ni nadundang soalon mamang alusi dang masuk sikat manang tubus. Ikon uga sakido mulak tuau.
molosota paulakhoi bagasmi dang jadi ngananmu ay marujung pe bagasi nuaing pinaujung ni ula-ula kido dongi didok si talaga lang ma moloi ni nagaja hahuaon molomago pe hape ni jam ikon bagas o sikat na si suri panguhumon gaja nami ipe tabuaton mahatai tu joron di raja asa morujung saut mana sida moruhum diuhum raja hatai ikon manikat si talaga lang diugasan ng mago binahin niya mana akok ni iya songoni pe uhumi ala na sosiat do si paingot dohot elek-elek ni raja tu dungdang sualoon dioloi si talaga lang mauhumi aletong do majua dungdang sualoon seo do didok moloso ula-ula mulak ikon bagasi do sikat na mutu si tutu do ni raja pandingkaton nasida alai dang majade ala sotagolo go ni si talaga lang aman nei bukas may bana gop do inana pay majupang ugasan na magoi luluan na sian aksak ni rohasi talaga lang di pabahin ni amanay lau may bana tu hinabog ni amana mangandung-adung at dorang di nama nangisi hinabog ni amanay ibana di damata nama dilapong ni hinapuri sada pusat na lupung tutoro jadi ditong ni pusati tubudo hotang sakabona na manatan go di Banua Togo jadi sian dele ni rohana diihut-ihut mahotangi lau mangaluri amana anggiat jupangsa saat masih talaga langgo di Banua Togo jadi saya mogdala ni masih di bana disi adorang sai na mau tahu di si talaga lang di masa ada baru-baru nama kait ute lo jasi tutu do baru-baru makai di alai dang adong jupangsa ia diurut hait nai salpu magajang na sian na hinai alai molo dibuat di hait nai dang tuk besian pakai siat dang tuk besiat sian pakaitan sai songoni dibayan lau so dapot sado uti siani mogdalan mai bana jadi cupang sama hauma sarura na bidang holan sada do pamuko disi sonang do haumai dang dipangan apurik agan pe so di holako agan pe si di holok halahi siani mogdalan mai bana di ida musim haumai sarura na bidang jala pasipak halak na dohot sudo haumai dipangan apurik agan pe torot na bajagai mangulahi mahbogdalan di bana jadi dapot sama si haid atau jauh longang rohana mogdida ay manang BHP tipun ya terjawi sejupang sarupak buena agar pejepek haid na dibain siani mogdalan maibana jadi dapot sama sada hutan begu jadi dapot sama sada hutan begu ala naso binoto kosom di pangalahu ni hutai jongjong maibana di habangan pai mai mawon halak na sian hutai asa dapot sukunona manang na di hutai do aman namian na mogua papabag pada rumah dang do pe songon na ngurungulan ko han si talaga lang na jongjongi di bigi pinggol nama di jow nama jow go ni amanay di biyo gaja ni bigu amanay ala na buga go ibana asa di patudukon gaja ni bigu pokadongan si launa upege guari si talaga lang dia diaon maruhana damang may ulaning na jinaw nai dinaruhana di bayani dia laton mana jinawi asa ditadda ruag mapampagbag pada rumah sian bagas nai jadi ditadda si talaga lang may bana moikon masih talaga lang mandapoton amanay diaol may bana siapudi huhut madidok idaw kudo hoape ali amang dison mukdidai amanay taksungkot may bana didok ma dang mati do ho ali amang dongi didok mamangarusi dang namati do peau damang alai umben nagwa tuson pabuaw nang dipabukas damang siang gia do hami do dainang sian bagas na huingan ni hami ala ni tuhil na mago nang dijamu ni napau di bagasi hoat dorang di ngulum jadi sada ding somulak din na dituiba na uga
tu ibana ugasan nai dang jadi ninna inganan nami bagasi ot piare amang anggona tia buni ko do anggona ditabunin ho do pe tu hili pabu matuau asau buat jalau paula tunapunasai jadi dok amanai ma pos marwani damang disido tu hili nalupa dauna hinan pabuani diho ipe mulak madamang buat matu hili solot do hubain diunggal-unggal di nadi tiang poktalagai alai asa adag di boto tungdang soalon da mangolo do pambagbag pandiruma ati pemati bana molong sato tu molong sato di Vanuatonga mogodang maho asaraw tu hasadaraku jala au babuat tu hili sian posi buaniaku asa tangan hot mangalehon tu asa tangakon mangalion tu tangan na molo sodilan halako mangijam hohas ala ni pogosmu di ida buat tak bulu ogungmu taratoat ma bain sagunem jala sol ma tinutup do po pendukap ma bahen odakmu dang tagbain sorau asa di boto dungdang sualon na sagu di bata do hajol maun aiso tagbain jol mailia anggo so de bata paleaon pos magam aliana ha ping matudim ulahon masongon na hudoki dungi diajak amanai masih talagalang mogohana tuge mogugu tuna di dana di dalani di dogma ida maliamang pangalahoni pogaoni jolma di daho naking di dalani sada bogu-bogu na makai ute loja saping do ibana danga dong cupangsa sumantusi do kodangan pogohani jolma togbang lupus to pakulingna idaun songon halak na begu jalana barani HP dang tu anggo pandohanna halak pagbiag dui jalana takutohon dang pula habiaran halak si songoni olan oga-oga do binahennai na binahenna songoni po hau masagua songon na gudut ni hotok na ido gudut ni ruman orana namago binahin ni haratana si pangula ni de badui pasiding pagaon si songoni alai ti rumah pagaon ni si haid at jau do pagaon ni pagauma sagua nasoti ima pawasin nem uguk si London Oktober na eteng sudu pambugut na magodang pe tongdo boklas ni roha tagbain madipohan na songoni bulu bain soban musui tagbain dongan ai pakuling do pogduan ni joma na manguru ipe mulak mahutu hutam bain masongon naung huto na tuho parengon poda ni amam cala olo inam asasagi matu au ulau na tamam mogada pondonganmu asa luhut halak maka holongi ho tungi mogdalan masih talagalang tuhutana dibagi tahun matuinana hatana didok ni amana si ulahonon nasida diula nasida magodangi kabe Roma pambaga pada rumah siak tu jolmana dibuat nasida maugasani tapi dunihon di pambaga pada rumah cala tiba ulak tu napunasai jadi semua mamusi si talagalang gap doho inana tu bagas nai cala di hangoluan nasida mapoda na pinodaun yamana tu ibana